Şimdi ben malzemelerimi göstereyim. Şimdi 2 tane sıvı tutkal bir pointten aldım. Biz tabii tıraş makinesinden yapacağız. Bir bardak su. Bu bardak bu gördüğünüz gibi tarçın geldi, kedimiz tarçın birden uçtu yani elimizde kamera geldi. Şimdi ise tutkalları döktük. Şimdi evet hala 9 burada ses gelirse kardeşim bir şeyler istiyor. Şimdi soğuk suyu döküyoruz, ondan sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi ise akrilik boyamızı katıyoruz. Biz fosforlu yeşil aldık. Bizde normalde akrilik guaj boyalar falan var ama biz bu rengi seçtik. Hiç yeşil istemimiz yok. Şimdi ise köpüğümüzü döküyoruz. Tıraş köpüğümüzü. Bizimki alkol. Bu arada kardeşim burada sıkamadı. Ben ondan sonra gördüğünüz gibi ben orada borakslı suyunu karıştırıyorum. Bir de bu arada elimdeki şey anneannemin elimdeki şey ıhlamur. Ben de boraksları karıştırıyorum, borakslı suyu. Bu arada borakslı suyu ılık suyun içine katıyorsunuz, boraksları. Ya ben bu ondan sonra yapmışım. Böyle yapmışım. Kardeşim alakası ben deli gibi gülüyorsun kardeşim, çok kötü bir şekilde. Bu havada yağmur yapmayı biliyorsun derseniz. Evet, çoraplarım terlemişti. Çoraplarım terli o kadar. Çıkarttım. Yaptığımızda içinde noktacıklar oluşabilir, sorun yok. Onun doğal bir şey, slime öyle olur, tıraş köpüğü slime öyle olur. Sonradan geçiyor zaten. Masanın halini görmeniz lazım. Yani masa berbat, yatağımız battı, kardeşimin yatağı battı, halı da battı, tabak da battı, her şey battı. Şimdi ise slime'ımızın yarısı oldu. Kardeşim slime'la oynuyor. Eline daha alışmadığı için eline alıştırmaya çalışıyoruz. Slime'la oynuyoruz. Slime'ımız sonradan gördüğünüz gibi oldu. Ama bir yarım 10 dakika sonra bir de eline alışması lazım slime'ın. 10 dakika sonra zaten eline alışır. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın.